Contrairement à mes craintes, j'aperçus une lumineuse beauté au charme un peu secret et à la douceur des plus séduisantes. Il sut immédiatement que cette personne allait jouer un rôle important dans sa vie. Elle sourit. La jeune femme était écarlate, mais ses yeux humides et perçants lançaient un défi. En se croisant, les regards se sont emplis d'eau simultanément. Il serait donc improbable de parler de coup de foudre, plutôt d'une inondation. Si j'étais Boris Vian, j'aurais écrit ici ce qu'il dit de la rencontre de Colin et Chloé dans l'écume des jours. Il se fit un abondant silence alentour, et la majeure partie du reste du monde se mit à compter pour du beurre. Le visage, en revanche, c'est l'attrape-lumière. Cette fille n'essayait pas de se vendre comme de la marchandise, ni de lui plaire en battant des cils comme Betty Boop. Elle était bien élevée et discrète, et c'était tout ce dont il avait besoin après 30 ans de déboires conjugaux. Un peu de candeur. Non pas une autre vamp qu'il fasse marcher, mais une généreuse ingénue, bienveillante envers lui, ne le considérant pas comme un ennemi. Ni à un playboy à dompter, ni à un compte en banque à ratisser, ni le futur père de ses enfants, du moins pas le premier soir. L'interdit augmenta sa passion. Rien n'était prévu pour ça dans sa vie, et pourtant c'est arrivé. Ce jour-là, l'enfant esselé avait trouvé un protecteur. Visage, en revanche, c'est l'attrape-lumière. Entre le possible et l'impossible, elle n'hésita pas une seconde. De s'excuser d'être là tout en acceptant les compliments avec embarras. Quand elle fait mine de protester, s'écrie « I don't know what to say » avec la courtoisie des petites filles de bonne famille prises en faute par leur gouvernante, on comprend la souffrance de tous les hommes qui l'ont croisée. On veut, on doit s'occuper d'elle, sinon la vie ne sert à rien. Sentimentalisme me fait honte. Et toi, tu rajoutes notre séparation comme si une tragédie mondiale ne suffisait pas. On quittera toujours la mer à reculons. C'est toujours le même regret. C'est la même lenteur debout qui vous déchire d'avec le pays. Chaque adieu vous retourne infiniment. Chaque pas qu'on pose hors de l'eau veut creuser jusqu'à l'eau encore.